สุภาพใกล้ตายค่ะ มาม่าดีกว่านะจ๊ะ นี่แหละถึงบ่อยากดื่ม มันปกติน่ะนะ มันเป็นแบบนี้ กินแล้วมันสบาย มันจะตาย สาเหตุทำไมถึงไม่ดื่ม ตามด้วยกาแฟ เป็นตัวนี่นะ มันสิเตะ ฉันใส่แค่น้อยๆ เอาแค่นิดนึง ซองหนึ่งกินสองเทื่อ สามเทื่อ มื้อนั้นกินจังซี่แหละ หงายเงิบนะ อันนี้ก็รอน้ำ นู่นกำลังวุ่นวายชายทะเล رقم 2 في الصندوق، بس شوف رقم 2، أفتح وعلى طول. رقم 2. เรียนคิวแก้ว หาน้ำ แค่ หกแก้วก็หนึ่งกระป๋อง ล่อน้ำกาเดียวเลย เซล่าว่าเซ็กโรด โอเอ็นโรดา แวนตาโฟ เอ็นวัตตา นะ แต่ไทยแลนด์ ไทย ไทย ไทยสกา ไทยแลนด์สกา ลาวสกา ไทยแลนด์ Men jag pratar laos, jag inte pratar thai. Jag är thai person, men jag pratar laoska. Blanda mycket språk, lilla. Ett språk. Allt. Nej, men olika. Allt landet olika. Mitt land har mycket språk. Thailand har många språk. Thailand. Pratar thai, pratar laos, pratar Cambodia. Och så många som pratar. Pratar arabiska också i Thailand. Nej. Jo. Jaså? Jag har person arabiska bo i Thailand som thai person, men de pratar arabiska och de muslim, islam också. Ja. De pratar som dig. ถามว่าเมืองไทยเว้าหยังแหน่ ว่าเมืองไทยเว้าภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาเขมร หลายภาษา ภาษาอิสลาม ภาษา โอ้ ภาษาแขก ภาษาอันอิสลาม มุสลิมก็มีนะเมืองไทยน่ะ Burma också. อ๋อ Det har Burma bo i Thailand också. Men de pratar de språk och så. Ja, det jag kan göra. Jag kan göra. Det är inte varmt, jag kan inte hålla. Bra, bra, bra. Tack, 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 tack. Det räcker, det räcker. Tack. Det var bra på en gång. Oj, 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 oj. Det är jättevarmt här. Jättevarmt. นั่งนี่ละ ไม่ต้องตัดต่อคลิป ตั้งเป็นเลย กาแฟก็ได้เร็ว ส่งกาแฟก่อนเด้อ กินวิญญาณกาแฟ เพราะว่ากาแฟมันเข้มเกิน นี่ ตั้งบ่อยู่ เอาแก้วกาแฟไปตำกันเด้อ แหน่ ลำเลยเด้อ เดี๋ยวสั่น ตั้งนี่ก่อน บ่อยาก แม่แม่ หั่น แน่นละแฮะ โลน่าพลัส ล็อกอะเลอและอะเลอและอะเลอ มาม่าปลากระป๋อง เก็บไปกินต่อ เอาไปใส่ตู้ไว้ เอสเปรสโซ่มันแข็งเกิน Prata om det, kaffe är jättestarkt som jag köper. Det var fel. ยังมีแรงหายใจอยู่ ยังไม่ตายนะจ๊ะ เซย่าบาดอก ยอกบอกฝุ่นบอก I natt, i går dricka mycket öl. I går? I restaurang. Ja. Men idag, du tror... Restaurang. På... Men i restaurang är det... I Sandviken, thai-restaurang. Aha. Men är det... Mitt emot Burama affär. Är det dyr, mycket pengar har du på restaurang? Restaurang. I går jag betalade 500. Aha. 500 som jag betalade. Men inte bara jag. Det är kompis som sitter tillsammans. Men bara jag betalar 500 och andra betalar också. Det är inte dyrt för mig, det är okej. När jag går ute, jag går till pub. När jag går ensam på dricka i pub. Ensam? Ja. Taxi från hem och taxi går hem. Ibland jag sitter dricka i Mulligan eller någon pub i centrum. Så efter jag tror, nej, inte roligt. Jag tar bussen, går till Gävle. Gävle? Aha. Själv? Ja. Oj. Efter dricka i Sandviken tror jag, oroligt. Gå Gävle. Ta bussen, gå själv i Gävle och gå till någon pub som fin och dricka till klockan 2 och dansa. Så komma och vänta bussen och komma hem. Och ring taxi, komma och vänta i Rya centrum och gå hem. Vet du vad, hur mycket som jag betalar på det? Hur mycket? För allting. Hur mycket? Kanske ibland 1015. Oh, 1500. Bara en natt. Aj, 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 aj. För taxi, för dricka. Någonstans pub du går, du måste betala för gå i också. Men inte dricka, bara du går i, du måste betala också. Och för taxi, för allting. Före jag går varje vecka. Varje vecka? Jaså. Nu inte går det som jag kok, jag vill inte sitta så länge. Men igår jag går träffa kompis så många, många och dricka. Vem? Jag och kompis, det inte känner så många så länge. Komma i restaurang och sitta och prata, skoja och äta. Dricka stort vatten. Öl. Sex stycken. Stort. Sex stycken bara jag. Jaså? Ja. Ja. Gott så. Nej. Ja. Sen vänta på hon, så stäng restaurang. Så hon kör jag går hem. Idag gå hem, dricka igen. Hemma. Men imorgon inte skolan. Är det helg, ja? Ja, jag sover. Idag jävla trött, somna som fan. Men ni dricker måndag, tisdag, ja, nej. Nej. Kan du komma i skolan då? Nej, nej. Aldrig. Trött, trött. Bara igår jag träffade kompis. Och jag tror okej. 4 dagar, inte så mycket jobb i skolan, bara handla. Vi börjar klockan 1. บอยหมู่ฟังว่าไปกินเบียร์มาหกขวดไง กูใกล้สิตายแล้ว กูอยากนอน Friday. ฮะ Friday, du dricker. เดี๋ยวก็ลงรถเมล์หน้าร้านไทยมื้อคืนนะคะ สิเอาพริกลาบกับถั่วเน่าไปให้เขา แล้วก็สิกลับบ้านไปนอนเอาแฮง แม่นบ่บุ ว่าไหลบ่ได้ มื้อนี้วันศุกร์เป็นวันของป้าใหญ่ Friday. Inte dricka alkohol. Ha? Du dricker alkohol? Nej. Jag skojar. Du? Ibland. Mycket eller bara en, två glas? Nej, lite, lite. Men ibland helgen, när jag har kompis. Därför min man dricker aldrig. Vilken dricker du? Öl, vin, whisky? Nej, inte whisky, nej, nej, nej. Ibland öl eller vin. Men whisky. Kanske Bacardi. Jag vaknar, jag. Bacardi, cider. Cider, cider. Till och med. Han hade, för att känna, vad heter det? Frukt. Frukost. Frukt, ja. Och 7 procent. 7. 7 procent. อ๋อ 7 เปอร์เซ็นต์ Jag går ut. Jag tror idag att jag ska dricka. Du. Det var bra. Men när jag går ut för att gå och dricka i puben, jag vill åka själv. Jag vill inte ha kompis. Jag hade kompis bor Ibland känner kompis i någon pub också. Jaså? Om jag går ensam, jag kan bestämma vem. Och, Men du, det är bra, du har inte barn. Nej. Men ibland det kan ju, man inte är hemma, jag stannar hemma med barn. Ja. Men det kan, man är hemma, ah, jag ska gå och träffa mig. Men fin Mulligan pub inne. Det är jättefin musik. De har spelat och sjungit. Det är gratis, inte betala för att gå in. Gratis. Nej, ja. Om du går till living room, det är som anstalt. Du måste betala 150 eller 180 för att gå in utan dricka. Nej, 100, nej, inte så mycket. 180. 180. Ja. För att gå in bara. Om du vill dricka, du måste köpa mer. Och du måste betala 20 för henne. Jacka, inte bjuda. มารักนะ จุ๊บๆ อยู่แค่นี้ มารักนะ จุ๊บๆ อยู่แค่นี้น่ะ เว้าถึงว่าการไปเที่ยวผับแม่น้อย แม่น้อยมักไปผู้เดียว บ่มักไปหลายคน อยากเปลี่ยน อยากเลี้ยว อยากซ้าย อยากแบบ อยากนั่งหม่องนี้ บ่อยากนั่งหม่องนี้ ย้ายผับหยังก็ได้ไปผู้เดียว บ่ต้องวุ่นวายหั้นนะ แม่น้อยมัก เต้นท่าใดก็บ่ต้องเกรงใจ บ่ได้เกรงใจไผ แม่นไผสิไปนำก็บ่ได้เงิน แม่นแต่ว่าถ้าไปผู้เดียว มันสำบาย อยากนั่งก็นั่ง บ่อยากนั่งก็ย้ายหม่องก็ย้ายจังซี้นะ อยากกลับก็กลับ บ่ต้อง เอ้ย บ่ต้องถามผู้นี้ผู้นั้น อันนั้นว่า อันนี้เขาก็กูรำคาญ แต่ว่าการไปเที่ยวผับบ้านเนี่ย บางหม่องจ่ายค่าเข้าแต่บ่ได้กินเด้ เจ้าจ่ายค่าเข้าไปก่อน เจ้าอยากดื่มเจ้าก็ต้องไปจ่ายอีก แม่น้อยนี่ออกไปเที่ยวเป็นหยังคือจั่งเบิดหลาย เพราะว่าไหนจะค่าแท็กซี่ ไหนจะค่ารถเมล์ ทั้งไปทั้งกลับ ลางเทื่อแม่น้อยบ่ได้กินในเมือง มานั่งกินอยู่ในเมือง ย้ายผับนั่นผับนี่ แล้วมันบ่ม่วน แม่น้อยก็ไปรถเมล์พุ้น ไปจังหวัดพุ้นเด้ ไปเต้นอยู่จังหวัดพุ้น กลับมาตี 2 ตี 3 ไหนค่าแท็กซี่ ไหนค่าเข้าผับแต่ละหม่องมันเสียเงินเด้ บ่ได้เข้า บางหม่องมันเข้าฟรีอยู่ บางหม่องถ้าเขามีดนตรงดนตรีก็เสียเงินนะ เพราะมันเป็นเธคข้างในนำ 7-8 พันบ่อยู่ดอก 7,000 8,000 บาทน่ะ คันคืนหนึ่ง เพราะแม่น้อยเป็นคนนิสัยสิว่า ถ้ากินแล้วนี่ สิมาให้กูถือแก้วแบบ แก้วเดียวอมทั้งคืนก็บ่แม่น ฟ้าวกินฟ้าวยก แล้วก็ซื้อใหม่ กินคือกิน เที่ยวคือเที่ยว นิสัยแม่น้อย ไปผู้เดียว รถมาผู้เดียว มีช่วงป่วยนี่แหละ บ่ค่อยออก บ่มีชุดใส่ มันเด้ ชุดเซ็กซงเซ็กซี่ก็ใส่บ่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ กินหมูไปเทื่อละสามโตพุ้นเนาะ แม็กพี่เด้ง หมูหอยเมียกเลย Var din man jobba? Sandvik. Sandvik. Nej, ja, jag började nu förra veckan, Sandvik. Vad bra. Och hemtjänst också. Hemtjänst. Aha. Duktig han. Där i Sandvik tjänar mycket pengar. Ja, inte samma, precis. Inte samma om, Jobba Sandvik, om du jobbar på lördag, söndag, du har dubbel pengar. Också ibland, den här veckan, Eller jobba natt. Om du jobbar natt har blir det extra pengar också. Jag börjar klockan 10 till 6. ว่าเรื่องเฮ็ดงานอยู่โรงงานนะ อยู่ในโรงงานเหล็กที่พ่อใหญ่เฮ็ด ถ้าเฮ็ดงานวันเสาร์อาทิตย์ได้สองเท่าเลย สองแรง เฮ็ดงานกลางคืนได้ค่าแรงเพิ่มนะคะ มันจะมีมื้อหนึ่งมีสามกะ เออ ใช่ มื้อหนึ่งมีสามกะ มีกะ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 แล้วก็สิมีกะบ่าย 2 ถึง 4 ทุ่ม แล้วสิมีกะ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า Prata om de har tre klass. Det är 6 till 12, 6 till 2 och 2 till 10 och 10 runt till 6 på morgonen igen. Det är tre klass. Ja. เพราะว่าโรงงานเปิดตลอด 24 นะคะ บ่ได้หลับไหลนะคะ โรงงานเฮ็ดงานตลอด ยังบ่ได้ก็แสนกว่าบาทขึ้น บางคนได้เกือบ 200,000 นะคะ ต่อเดือน เฮ็ดงานโรงงาน กาแฟซองหนึ่งกินได้สามเทื่อ ไปรวยบาทเดียว เป็นล้างก่อนเด้อ มันสิเอากล่องข้าวกลับบ้าน อยู่อาญาก็สิเอากลับ เพราะว่ามันหกตู้ ไม่น้อยๆ วางของบ่ได้ในตู้ เดี๋ยวรักใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ